Aba bahairwe amabaruha g'okuheza omushomo gw'okutendeka omupiira gw'ebigyere ogw'eidaara ry'okubanza erya Beginners bwanyima y'okuheza omushomo gw'esande emwe. Abagunjwirwe omu mushomo ogu habaire harimu empangariibira hamwe n'omunyamakuru Manucho Rale kandi aba nibagira ngu okutunga amabaruha aga nikiija kubayamba okwongyera kushoma kweyongyera obukugu. Amazima nashemererwa munonga okutunga egi satifiketi na n'okushoma oku kwona mazima nimpurira n'amashemererwa mingi kandi engyeri ei nkutendeka Mbarara Sports Academy ninza kutamu amagyezi mingi nkore munonga. Ekiyandetera munonga kushoma Ni nk'okugira nti mbe naanye ningambira abantu ekintu eki nyineho obukugu na n'okufayo munonga kugira nti n'obu nkuba ntari mu mahurire okwo emirimo yangye ey'amahurire mbaase kuhika aha kishaayi kukwata aha bantu abakwenda obukugu ninga abakwenda kwega. Kukora ekintu, yes nimbaasa kukora ekintu kwonka ku ndikuba ntakiineho obumanyi nikiba tikikurugayo nk'oku kyakubaire nikirugayo so ahabw'okutunga certificate egi n'okushomesibwa oku tutungire nikiza kutuhwera kureeba ngu twahwera region yaitu. Omushomo ogu ogubaire gutebeekanisiibwe ekigombe ekirikukurira omupiira omu kyanga eki hamwe na FUFA gukuriirwe Jimmy Kintu obaire ari omushomesa. Okurugiirira aha batebeekanisa, egi ebaire eri enamba nkye y'abantu okuruga omu kyanga eki kwenyugira omu kushoma kwenda kutunga obukugu omu kutendeka hamwe n'okutunguura omupiira omu kyanga eki. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama.